Díobh a háirde Gaeilge gamer an seo, agus inniu tá mé igimmert found fís cluiche ionta samúil a bhí deanta innéaran agus a bhfuil tú ábalta a thimirt go hiomlán as Gaeilge, agus mar sin ar an céadúil síos chuirí mé an teanga go Gaeilge mar seo agus liom agus an rud atá I gceist leis an cluiche seo na 6 visual novel atá ann agus baineann tú úsáid as an scriosann bog seo chun an scéal a chur ar aghaidh go dtí an chéad leathanna eile. Agus de réir an léirbhas atá léite agam tá scéal an sa cluiche seo an príomh scéal faoi bean-tras as Illinacol agus scéal eile faoi spásara. Agus inis tá cuma ar an scéal go bhfuil muid ag túr cús le rudaí leis an scéal faoin spásara. Seacht géad is 100 milliún kiloméadar ón domhan ar fichas timpeall Jupiter. Ní raibh mé chomh fada seo ó mbaile riamh. Caithfidh mé dul níos faide. Lé am amháin eile. Agus bé mé ar an gcéad duine ar Planet X. Tá mé fós beo. Rinne mé é. Tá mé ar fichas Planet X. Cruithí mé an teoiric bír is andal. A cabhail sé. Mothaíam a bhuan tarraingt. Conas gur féidir leis bheith ceol chomh beag sin agus tarraingt go láidir sin aige. An Thomas seo. Tá rud ag an céir. Séir atá an ná dúchtáil. An spásara I héin an bhfuil. Tá found peidial an cluiche. Is galanta an stíl álainne leis an panluí. Cé leis an leabhar seo duine éigin. An tríú lád a bhí nollag 1993. Tá mé sa bhaile.
Casio is anyam dú, rud le cibhne orthu. Is é an cibhne is luithe atá agad na tá tú agus do dhead trá, agus é do do iompar os cionn na donta. Baiste ag teacht sé, bardúin dul abhaile agus gan imní a chur do bham. Chríochnaigh tú bóbha an ollscoil, buncéim agus maistre, cap gach duine nach mar le chéin ach dan tú an bóthar. Nuair a stan an daoine, Jan nó Steve, smuoinigh faoi na réaltaí an dóna doratha, pe rud é héin. Cibhne cé có bog agus neamhtheachta is atá muid. Tá sé an rocin a ríist. Nes bhí mé ar ceathar. Ní ga a bheith jazz le daoine a dhéanam bolaíocht nach sin fear. Níl cadraibh uait, ní ibrion cadraibh dit, is féidir iarracht a dhéanú a bheith normalta, ach níor hí go ré leat riú, agus tá sé sin ócé. Tá sé ócé a bheith ciúin agus aiste, mise leat a thar. Sin céad le hanna eile. A bham, bríd na cí, is cégus a dó. Is meich leihí, chun na duile a hóstáil sa teach, brathnú winning streak an sathairn. Ní meich leihí, chomint go caislein an mharaí le siopadúireacht mhór a dhéanú, pointe an air, cóirle an phariste. An rud is fearlam puithi, brathnú uirthi agus tún a chuir le chéile eici ar an piano ó bíosa gibithe Piper. Rudaí le cibhne orthu. Is as an mór hiardí, cathair na mart, bíonn sé ag magadh gur tháinig dom ó dhead agus gur ansí de cúigear dhearfarithe. Nuair a thuaigh mise ar scoil, thosaigh sí ag obair in oifig an phoist. Níl eici ach cúpla rud a bhacail ach tá sí antogad don bhacail. An taon le daid a thóid sí na an cóta a thaithid ar an dóna, dúsa nó deargáil agus muid mór go leor. An dhearthar Fergal McGee, is drotha. Is meich leis cumann luachlas Gaeilge agus cúpla peanta leis na lads. Mar héin gas ar cultú mar sin, ní meich leis smuoineh agus ar ístelle. Rudaí le cibhne orthu faoi Fergal. An rud is fearlam faoi, héad muid le dúlacíní a feicú le chéile ar an com trá. Tá pictar aige ina theomra de héin ag an na Debs. Tá Sarah an, solar thuaigh sí ag an astral. Tá sé ag gaiire leis an camera lena strís mhór amaide. Is é héin a dúirt lom go raibh daid san ospidéal. Bhfuil sé creag ar áras mo theomra ranga agus bhí is agam leithre go bhfuil rud ag an céir. Is iad scannain James Bond na scannain is fearr leis. Braithníonn sé orthu go tígrasach nuair a bhíonn siad ar an teilifís. Cathrú lá de bhí nollag, just sathairn. Tá mé sa bhaile le mí anois, an sin be mé abalta filiú ar bailach thia. Go bra. Brahan mé nach raibh mé ar an uile na blianta, postaide, tionscadal, thuaireanta fada ag córamh airí sa siopa, rud ar bí le mé a thóid a maith ón áit.
Tásúla an ggóil an uam ceart agam ag ra cóméid mar an Gaeilge go olú dearthaín a choinneáil in áit cóméid ach bé is agah cé atá i gceist agam go bhéirbhí. Bhí mé ag éirí litir a scríú ag mam, haid, seo cé mé héin, seo má ainm, go míle, ní éidirn. Cibhní maithe an seo freisin, más bog nó mór is fiú é. Té, oideal go té, aber na padratha, colú sao, is mór le mamaíthú, gra ici dit. Tá mé té. Nes cé lehanana eile an seo. Dóna, ní féidir lom é a cheasú, tá mé dom a theachtú. Arás ón afran, níl éir sa teach, níor tharraingúd anall ó bhí cíanú dáideán. Roithí mé síos an balla áil agus dá raithín scoba go leor go bhfáginn seo ar fad taobh thiar díon. Hí mé a thrá na cuma ag feiceann sé bhain na spéire. Tháinig colm thugam. Colm, tú héana atá ann, nach orsa a tháinig an tathrú. Ionta tú a eicinn sé arís a colm, tugtar Cassie orm. Chlaíonn sé a ceann, rinn sé min gaire. Ba chóirdeid bualadh le mo bhuthal cara Jack, daontaí an amsir, an lá is gile ó bhí Jerry fór. Haid is spásara. De luain, an séú lá. Luí fergal obair in ifig an fist a ríist. Níor mhaith le mé, an iomarca aiana. Aontaí an leithí. Bhfuil mé le colm agus Jack ag an sráidbhaile thréige agus rapmuid an slí mór. Bhí Jack lean le gaire, agus a thuaille lean le lonnear agus dearfacht. Ní dóigh ggóil aine as acail comhréithúiseach sin. Bána, ag magu atá tú, dá riire. Le duine óg aling mar seans, tá antalan ag seansar. Tugtar an bána sí orainn, sin an Jack na dromaí dar nói, sin an colm an dord, ag cur rhythm sa ceol. Scríban agus ceann seans, ní éidir conas atá sé. George, tháinig ocras orm. Thuaigh mé go dtí an siopa té ar an dútha gort. Deanann siad an ceapara is fearr in acail. Ag insint agus ag clisteal 5 bliana scéalta. Bhí I bhfad níos mó ag colm na agamsa. Bhí ag crocú thart linn má tá spású ag Casio, tá muid amuigh sa teach mór, amuigh I dróna cuma. An trúr agin le chéile, tá sé arós. Ie, tá sé té. Bhí sé tar éis dúin na buidéal bhriste a glanú amach, tar agus feic orainn ag clachtú. B'éidir go mé an bhí go brá. Sean Seomra, Sean Nósanna, Sean Bhaile.
as a bheith baithithe agus le mo choladh I mo leaba hain. Cé go raibh sé cosú le cónra doratha agus fáileadh taobh amuigh. Hí mé suas le smaoinemh agus le hoibriú amach conas lóit leithí. Plan. Dá clog maidin an 8ú leat an nollag, tit sin rudaí as a héile. A fata, cén feadh a bhfuil tú iad a dúiseacht ag an am seo? A bhfuil mé cant leithí anois. Hi mam, bhí mé díire ag iarraidh té a dhéanamh. Ó, tá an pot a lasta, go bra. Cad atá agad an sin? Bhac. Hial mé go méfa ag tarint. Dheanta picture álainne nuair a bhí tú óg. Ar neallintar óg. B'fhéidir gur chóir dú freastal ar scoil álainne. Bhí an oiread sin cuma sionad, déad a rudidir bí go má bíonn leat a dhéanamh. An rua is agad go bhfuair luach post an-mhaith I gceisleán an mharaí ag obair don mhainc. Maithú a luach. Dúirt sé go mbíonn daoine a lorg acu I gcónaí. Dúirt sé gur obair theicniúil atá ann, neart uimhrithe. Bhain, ní seo a réist. Ná habair le haon duine ach dúirt ó mhaithe go bhfuil gar le 35,000 font sa bhliain a áilleaga. Ní bog sin a stór. Mám, tá mé ag fillú ar an ollscoil míanar don céim doctorach. Agus a dhéanamh sé sin duit? Cad a dhéanamh sé sin duit? A dhéanamh tú airge leis sin? Ní féidir bheith beo ar an mbogan I gcónaí agus tuigeann tú nach féidir len cabhrú móran. Déanaigh mé a bhfuil mo chroí is títhún. Réalta agus rudaí. Se. Locan na tógala gathród. Tá go mbeidh, agus conas go dóirí tú aire de chéin, gan tracht a chláánta de chod chéin. As dór, níl an ach nach dtuigim an rud altarna seo. Bhí seo ionta mar gheall ar tréimhsí forbartha déagóirí ar leibhlein an lámhmhaíoirí. Ní tréimhse atá ann, agus tá mé fichas a 3 bliain d'aois. Caithfidh tú aghaidh a thabhairt ar an oiriúne, sochraigh síos le bean gheas agus ord a thur ar do chiall. Nuair a bheith do pháistí féin agad tuigigh tú. Níl an saoil céanna leat féin agus dad uaim. Ní smaoinead sé ar a leithéid ar bheadh second. Bhí an-cod is duite agus de airgeal uaidh I gcónaí. Lightú an saoil atá uaim a chaitheamh mar sin. Conas gur bheith seo an saoil atá uait leis an rúig sin agus na héadaí sin. Ní dó gró é. A dhíbhil, tá tú an-chailte, baile a clia an ollscoil sin, d'athraigh sé thú. Lightú dó. Ní aithníonn thú. Agus cé a thug an ceart duite rálum cé mé héin? Ná lorlam mar sin, is mise do mhathair. Well, ba chóir go nompratha héin mar sin. Cad atá I gceist agad leis sin? Nar chóir go mé ag rá ag maithrithe dá bháistí? Well, níl aon cheart agad é sin a rá. Tá mé ag stracairt gach lá le tú a thógáil. Agus mar a dúsa bheith ba préachta sa thuacht. A leanadh neamhuaigh. Ias a Christ, ní féidir lom cur suas leat a heileú. Tar ais an seo, anois. Agus ná tóir aim dé gan fa, ias ábhal a bhain.
leis tá mé deanú bhfuil Jerry leis an cóir sin. Tháinig tú go doras colm loch baitte. Bhuaile mé go mám ag rá gur cuma lidín baitte orm. D'oscail colm an doras, bhreathnaigh sé orm agus d'altaí sé mé isteach. Gaeilge. Dainérbe. John Jeffer, Tor Fragra orm. A Yíwal, an Aibhrealta, an Dúfal, sluggy sé mé. Sluggy mé muid eile. Teachtar doháin eile ó bhaile sulla nimíonn an ceangal. Tá mé ag dul isteach. Mar a féidir liom an dóin a chlanú, bheoigh mé freagra. An Dr. Cassiopeia, scór agus scar. A Octola, Clisham. Is Gaeilge. Ockage. Na legan dócha suit. Nish an bhfuil muid tíostí sa dúfáil? Níl. Táidir ais. Nish an bana bhí gceist acu. Hi. Ní raibh sé gceist agam tú a dúisiú. Jas bualadh leat, slán. Ghlac sé nóid fada orm tuiscint carómé, tá mo chloigeann ag bródarna. Brathnigh mé hart, an teach mór a bhí an, ait nua colm, a natrah sitere, Yancy Mahanal. Cathrú chun a héindeag an tochtú leat a bhí nolag, teacht agus imimecht. Léim Jack trí horas an seomra sí. Tú sí suas, bhí an mangú ar glóra agus sonna fiú, bí ag teacht, nairt slisigh ní bagún. Bé colm an céad taobhse eile ag an doras. Bhí a glór níos boga do mo sprágu bia a ail fad agus a bhí sé te. Bhí mo thula ag éirí dúnú, ní raibh mé abalta buíochas a bháil, ach raibh mé ar an orlar fuair amad agus tharraigh mé mé héin an airde. Bhí ballú ionta ón gcís sin. Buachail leis an gitár a bhí an, seans.
Ní rua isogam an Roma ag bringlóide, bhall mé a chéanam gan piús muoine faoi. Ó, ní idir éire, dúirt mé rud ag an amada. Ní raibh mé cinnte ar mó sé cúthaile nó ceandána. Tá fáilte róid in ar maille ionta Casio, sí síos agus Jan haon réad an bricfeasta mór seo. Sílim go ndearna mé níos fearr ná mé haon, mar is gra. Bhí uisce le mo fiacla nuair a tháinig mé an phríomhú. Squish me get the bug den a fucker like muja lig an humperage an anasil hain an osculture lena hela. Bhí muja lig sitse ag an mór nuair a hanig fáilte an angle ar an radio. Man le a bhí an a hiarcish. Caithí go raibh colú mórdaí orm. Bheadh má bhain crackáilte lom do means a labba ag an am seo sa bhaile. Meastú an éilín dullarás ní féidir, nó an ró áit ina bhéadín stopu I mbaile clia, míle is agam. Bhris colm is deathar mas muinte, ochraí sé mé síos, níl tú ag gáil éon áit cidó. Dúirt sé lom go méid baile agam leo dá méid sé úm. Chuir sé haon é seo ar fad de cheanna. Baile. Fiú me tá sé floch agus an tuisce ag scéthú isteach. An taon seomra a dóirdú agus a bhí saor na an seomra a chhlaachú siad. Wahí cinnta ach go rós ag tabhairt éireadú. Cosúil le baile a bheith agam. Agus dahanna atá an anois ionta. Bhí breathnú ar an toisio le colm cosúil a bheith inar baistí arís. Taistí móra ag tabhairt éiread a chéile agus ag oíche an iomarca millseán. Tuairpódú a bhhairnín bán. Tá sé dom ansaí. Ó, fá seomra. Táimid ag imeacht. Seo linn a chrí. Slán losers. Tost me humperda. Well, conas gur bhfuil sibh se trúr le héile. Bhí bliain inar thuaimid ar fad ar an trip-to-tip ó Haisleán an Mhairí, an crack, bhí má ghearr lom ar an bhos. Agus mé ag deama le Jack dúirt sé lom go raibh banna le tosú agin. Creidir mé.
Tásúil agin go dtuigeann Jack an cumas ceol céanna ionamsa is atá í rá briste. Haha, tá ahas orm tú a eiceil sa chat péiscéal é. Cad a thóg an seo thú dal a scéal? Thug mé an chat mór taobhsiúil seo nuair a bhí mé óg. Colm a bháil sin. Bhí muid ag caint ar EP a thrúthú agus airt uainn lena cleachtú. Tá sé sin an cool. Bé gig alling go lua, bé sé ar os. Ba bhrálum de méimiid níos dírithe ar an ceol uaireanta. Ceapan gur waith le Colm agus Jack aitte bé acu le teach le chéile. Ó, bhí íonú orm ag an bricbasta. Go raibh tú chomh compar le sin ina deanta. Ní miste le mé, is daoine maithe Colm agus Jack. Is cibhí iad san agus is cibhíocht mise freisin. Agus tá sé dléithe an is péiscéal é haha. Thar am. Se, ach tá sé díon béan ar gcónaí sa bhualach ar chéile. Leis seo, tá an ahas orm ggóil tú an seo. Tá mé abalta loirt le duine éigin inis agus iad ag pógú. Hop. An bhfuil is agad, sílam go nearna mé an airteis le do dhearfar aise. Is le do bhaintír scéalaglan níl ach lá? Tá mo dheaidin a bhain, tharraingíonn sé muid eile teach le cabhú. Is cibanlumm nuair a bhog aise is deathí mórán. Níor thula mé blas Manchester sa bhíorthaíoll chéanna. Well, tá sí ar ais an inis le dearfar mo bhaim. Tá sí ag staidir an leighis, dír a cosú le mam. Cool, bhí sí an deaslam. Níor leor mé le daoine ó mórán le fada. D'ag mé acail go scopa tar éis na scoile. Fagan gath daoine acail. Níor thuig mé go méid sé heagsúil sin nuair a chríochnaí an scoil. Aberlum faoi bhaile ach lia, caithfidh sé go mbíonn an túfas ag tarlúint. Ceol curmatha, cóisiúirí, ceol chóisiúirí, is dócha. Ní dhéanam mé mór mé mhaile ach lia, ná lóiríonn mé le móran, ach tá leor leana an. Léann mé faoin physic den chuideas mó agus obair agus deanam mé stuff riamhreachta. Ar bhrá le mo thuistíthú. Bhfuil seans go bhfuil cinn nua a lorg agam. Ar bhaith ó páistí eile? Haha. Colú sao Casio, iho ai. Sure doing eile inis. Beidir? No, Beidir nach bhfuil. An níú lá de bhí nollag. Clachtú ceol an lá ar fad. Hí mé sa chúine agus d'éist mé. Jack, tá tú ag teachtas deach rá lua. Bhí sé ag tuairte amach Phuasa go dtí gur thug Colm póg dó. Faoin am té bhí siad ag sinnam sa dárthadas. Ní raibh meascán cablaí an tí abalta de bharas agus donna soilte. Mála a bhí an.
Dúirt mé lá go raibh sé cosú le Bon Jovi agus níor thaitin sé le haon duine. Mála a bhí ann. Chríoch Jack a chloigeann go brona, níl gath rud forfa. Tá an teach an-uair, ní oibríonn an tomhéór agus tá an cuid fholamatha agam faoi mioscan na cuma. Tá Jack colm agus seans a lig an jazz. Oibrithe mé mo shiel amach amara, nó an leanaí é sin, agus gleanaí mé an taobh festas a bhí agam. Jaihu. Spéir aisteach gurm. Bhí mé ag iarraidh a bheith faoin air agus tháinig seansaí mo thuideachta. Tháinig mé ban McGinty i barc leathbhalla thuas an cruc i drá an lochan, agus ag iarraidh ag rith rompi. Rinne sé fidal gearr. Ní dóilm gur aithin sí mé, ach crom sí a chloigeann linn sular thuaidh sí an airde an cruc arís na círaíonna é. Leor muid faoi Manchester agus Bhaile a clia. Bhí sé an-tóga le mo thuiscint ar an réalt fisic. Bhí fógra tí sealmhaithe an ó na Gardaí nuair a tháinig mé a Bhaile. Ná bí burtha, bhaigheann muid ceann gas seachtain. An taonú le déag. Uasaí mé agus Colm ag lasú tine, bhreath mé an teocht ag fillú ar mo chráha. Ghearr mé bricíní móna go tanaí sular tháinig an bhaiste. Ba gha an brosla a cinleáil, ach bhí mé ag iarraidh an tine a chomhéad lasta don lá. Thuair seans tip ar siúl agus muid ag crochú solsin na nullag. Lí an cearthar againn thart sa seomrasaí ag éisteach le a cúr. Bhí móthaithe in aisteach áit éigean i mo cheart. Ar thit úlach de mo thuaillí nó an bhfuil rud ag an toghchta cailte agam. Níl é is agam. Jadóní an Thuaidh seans a Bhaile inniu agus breathann mé ua mé. Ó Colm an cuid eile againn ag teach a Aunty Maggie. Dan Colm leithí nuair a thaidh a tuistigh amach é. Tá tithín jazz aici ó bhfuil radharc ar chrá dútha gort uí. Bhí sé leath slócha ag seacu faoisigh agus rhubarb allmhór. Thug sé únáidí orainn ring cupán i ndiaidh cupán téadúin agus déalaigh sí orainn fanacht don Junior. Gríscíní agus píseanna agus caca cafe. Bhí an caca damananta tíorm ach díth mé slísín mór péiscéala. D'agmuid sular iarraidh sé doratha agus thug sí mála mór bia dúin le tuairt ó Bhaile linn. Bhí cur a bhosca seac le John freisin. Go má leis go. Rudaí faoi Colm le cibhniú orthu. Is bra leis bí a gasta. Iarraíonn a glúine lag nuair a aiceann sé málaí crispy go háirithe meascin salainn agus vinegar iad. Colm ó mála, ís, fichas a chathair, is maith leis an dóird, siúl, línse dóird, Aunty Maggie agus acail. Tabhairfidh sé éire d'aon duine agus d'aon rud, sin an cí ar bhuail mé leis.
bhí sé ag bathú cat bhíon congra leis an scoil. An rud is ansal an faoi an cí a cumlíonn sé cúil a bhainneol go míthúimhneach nuair a éiríonn sé neirbhíse. Ní mbeidh leis obair í siopa na Corrigans ceathracha an saoradh. Tá flaithúil is atá sé tá fonn aisteach grinán, tá gaire an-glóra aige mar aine atá chomh ciúin sin. Ní dhéanann colm leathghíreacht ar aon rud, cosúil leis an cí a mhóthaíonn sé faoi deach, an tomlin nó dada. Is féidir ruainn a insint do sholam ach ní iarrthíonn comhairle air, níl sé go maith ag déanamh cinnte dó féin. An tríú le déag den nullag. Tá dearmad déanta agam ar má bhreathall sular bhog mé isteach sa teach mór. Dúshaíonn mé ag 2 agus tá mé iarraithe as an leaba faoin a théann, 5 uair a thosaíonn an bana. Rinne mé aontas cé a bharr an seo cheana, tír na talún éigean, marbh le glúnta anois. Bhí creag aige trí agus ansin boile ar an doras. Chonaic mé ag teacht trí na cuirtíní mar sin d'imigh mé féin ó rarg. Fergal ar a rothair bog póstais le litir ón bhathair. Ba Jack a oscail an doras, ba é siúd a thug an litir dú. Níor ag mé mo thiomró hin. Lóir mé le seans ar fheadh píos amach. Bhí réiteach aige do gahrád, níl rud ar bith agam mar sin, tá muid ag dul le mo rudaí a fháil. A nocht, briseadh mé isteach í mo sheasa. Is cúpla litir. Sure Bernadetta. Ig na hatchíthirí tábhair tionóltaach san aitref teach an cruachan, mí gléithe agus aithníad iarratas ar ordú cuairte a gheadaí fuair muint as an aitref faoi oras nás ceath. Agus bla bla bla. Litir ó tír na talún agus na gardaí. Seafóid ó tír na talún, bla bla bla, agus gra. Níl is agam conas go míneachí nach mise an duine a cheapann sí na atá ag teas do luí. Níl is agam cad dosaithe mé. A bhac, tá mé ag fanacht ort filiú abhaile an seachtain ar fad. Cad a tharla cótobann sin is duine nua thu. Agus an taon focail a scríoch sí a bhac tíosáil. Níl, bhí mé géirí sin a léamh bhí sé deacair. Éiscéal. B'éidir go bhfuil eagla ort teacht do bhaile do bharr sin, agus b'éidir go bhfuil eagla ort gur bhfuil tú rud éigin adrambeirt. Ach ní iar sin, bé mé I mo bhathair duití gcónaí, bé mé anseo duití gcónaí. Níor leag mé leabhar ar do thuit rudaí. Thug mé cúpla faidéir a bheith fa labhairt liom futhú mas maith leat. Nuair a fhilleann tú bé muid in ann dul, throtha le chéile, cinneadh a dhéanamh cabhtá le comhaid agus cabhtá le caitheamh amach. Breathann mé uaimniú dó am. Tá sí ag déanamh iarrachta ach tá na smaointe seo ar fad aici faoina gcí inar chóir dú bheith.
Níor ríoch sé leithí fós go bhfuil leisce le gabháil aici ach airid. Clann Robbala. Siúil go dtútha acha go ciúin ar mhór an phoirtí. Oscail finiuag mo cheomra ag an inse leachta. Pacair mo chuid stuff, ná dúisí feargal, ná dúisí mam. Ibrí an síl amach le héirí glanna. Nis bhfuil muid táid ar an bhalla sa phórta féidir. Bris na scamaill agus bóthar an phórtaí a thrasnú againn nuair a thuilleann mé an srutháin a bhí a fhíosagam go raibh muid congra. Fiche bumaite níodeag an tríú lá déag do bhí nollag robail mhóthar an phórtaí. Solar bhfuil mé libh ní éideann an sclóndar seo a shamhlú riamh na hoice. Tír seansáirim an rathín an áitiúim. Ceappa gur ceist críochnaithe é. Duras nó go scoba. Ní raibh mé ag iarraidh labhairt faoi. Rap muid an staire a thaidh mo aid gas euro ag obair air. Is cineál liom treideanna le mam faoi spúinse úll nó minn brúr úll a bheith ann do millseo. Smaoinigh mé sealadh faoin ar sean mhadra mála. Agus an cí ar chláinigh sí isteach faoi mo ascail le go cimleán í. Agus cé comhéadran is a bhí sí nuair a bhuair sí bás. Madú bocht. Is cineál liom leitheanta tin sa bhaile ag breathnú ar bosco ar an teilifís faoin mhlainkéid. Brisúiste. Na cur leabhar mo chóta. Tá mé iste. Conas go bhfuil an oiread seo stuff i seomra atá comhphála seo, ba chóirdú mála níos mó a thabhairt liom. Ní bé agam ón scór bliain ach pe rud a bhfuil spás dó sa bhála. Ní bhreath mé gur lomsa an seomra riamh. Nó b'fhéidir go bhfuil an seomra chomh-bean seo toisna oibre mé haon fós. Ní raibh uaim ach sí ar thúil an seomra agus leabhar a léamh. Phortaí mo chliabhra agus mé ag bheicint ar mo labba. Bhí cuid díam ag iarraidh dreapadh isteach ann, mé haon,
a chuda sna brailíní fura agus an ballú sin ó clachtú go méir. Hiel gat duine go daitne mo chean éirí lom, ba homalom fiú turm a bheith agam fuhu. Frisch me get the bug bin. I'll go to him for sure Kaberby. Mamo nolig Anthony ag teach do bhaile call her as St. Paul. Tá si ag cefne Curchory a bhí sa te. Coscin in a Sahala. Túhain, uh-oh, an jar her talon. A wajan wura, he'll make a robbly of eon. Tá me abalta tú a ekel, tá sugat. Ag swinging to her wham wheel, pointcha. Hi Virgo. Cada yana da clishichihu, gak shans goshi and a dushak tanishik janu enemy den robbly. Ke a vida robbalin akal. Ni lady and she shin on timni at he. Cassio, and will do okay? Kishin. Tor ira of the grow hain. Ta is hogum goal to a curve foots a chat more. Cad for duda. Yart rifly fwing a darly and on. Ta she at illa cosu lats on that wall. Neil ein dinya cosu lumsa. Ta me kincha gertosa and dinya is ashti sa chanter. Ta me fagad. Nach e nach. Neil madre. Shans. Tog Moala. Be Eiffel hour fwy seo. Luot normal. Chucky do hinchi in the ear a dwi ort. Tame tea lems. Brehorm. Na be a canch coar chin. Shiv, Charlie Shiv. Stop. Harashi planagellarish. Tatu an Congbrook don last linia chagwas hana pain. Lidahoy. An Fager lad me achlistil haoctere. Is Fager. Tamen Shaw. Kehu hain. Macau. Toward Canis Orm. Ksh. Nakwal. Nakwal Cad Animugget. Rodagan Nakwal Pofermalta. Big Canis Te. Tago mai Canis. Is Mike do Huha Clistil. Near heel me go main ag lords le hain dinya a rio richt. Conas ata do hohari baha. Moltu okay? Tame go bra. And word to Mahonry. Tame a leo and ishbog. Is kincha go wool an I realta me naderha. Agus an phoner attire. Trasna hit she and doan I gyan jira. Is a car ura clig. Ma ayam moj nes mo sonry on last linia chagwas be moj apple to rodagan a yanu nakme. Bejer go me moj apple to chak there an ockage a her tus leshan I realtag an kid dol shias. Neil and tam on torador a hialu. Yani me
Najan, Marahajehu, Nabi Jolta Kianas, Maradurch tu, Tadokas Ongo Fall, Tashi Shaw Mi Spuma, Aochtara, Tor Fragrorum, Lidahau, Gliorum Cassiopeia. Nish. Ha ha ha. Arash sa forta agus siad a Gaeilge an seo. Hit a rihas a chéile agus ar nanel I mar ar nóbaring. Dahan mé nach ró uam inis ach mála mór ché scalga agus vinegar orthu. Thur mé céistir seans faoi siopa scalga a aid ar an gcéal. Bhí sé ag útama leis an zipper a thóta. Tír sé orm an é sin a bhí uam de riara agus go méad a chláán an. Bhí mé rá opra le ré eile a bheith uam. Ógamar an casú ar chlé a bhí in aice le irsmí chrá dútha atha. Is cinnalum an storm ag imeacht ó rarg. Má tá tú ag iarraidh éilú ó do wintir té go baile a clia. Ní feictar na réaltaí mar seo agus tú sa chathair. Títhe bhuaimite chun ran ihe. An é fergal an cúis nach féidir le dul abhaile. Tá sé té tá taithí agam in codas mó. Níor réití muid le chéile ó bhí mé ar an ollscoil. Well, ceapann sé go bóbarún cruúthan taid. Is é má bhaim an cúis. Ní féidir lom loirt leithí agus ní féidir lom déala leis an gí a braithníonn tíorm. Bíonn an argúint chéanna againn an tamar fad agus lóiríonn muid faoi gcathaon rud seachas an rud a caitheann muid loirt faoi. An taon ré réasúnta ná an tír a aghail go deá. Ach féad sí feagadh le feargal de neana sin a dhíbhil ba bhacht an scéal. Ní cheappa go bhfuil tú crosta leithí mar sin éin. Tá mé agus níl mé, rinn sí go lórdú, is mór le mí. Óg sí muid ina héanaar. Bhí a daid hála an alban don fórward an bblion ag obair leis. Tá mé cinse go mór leithí tá sa freisin. Féidir, níor lóirití faoin ábhar sin sa teach mórin. Státhar nachrad ar an a hééis sin. Tá má thuismóthirí an oscailte lena mótha hain. Tá sé geisteanna. Níl naire ar bíthorú. Is bralam sin. Dúling má bhaim an cóid dom a aid. Is as acailt á nach é? Yeah, daag siad an obair os chríochnaigh sé I Manchester ag obair mar fórtar san ospidéal. Tá mbinse I mo chonaí I Manchester daanaíonn an. Nach bra sin, bhí ar bhaim litir a shíniú le rá leis an sagart go dógadh sí na paiste mar háitlaigh. Tá sí fós díomháilte go dé mise tara agus níl ag an afran gach maidin dónaí le daid. Sa cí go gcifneadh nach chóirsa go bhfuil muid díre cosúil leo. Ok, mé a bheith glúiseach hart an seo.
Hello. Lór na hangul agus cluisi tú a sciathan. Leanort, tuairsaíoch an dú na tara. Tá mé díra ag éirí búlú le do háirde nua. Ní féidir le duine ar bí éire a thabhairt de ghrothaon. Aber, nach bhfuil tú ag éirí go ndearad mé le mam agus dad go bhfuil tú anseo. Beici méid jadóní sibh nach leor sin. Is me sé Casio, tá mé cónaí le banna faoi láthair. Is mé sin, is maithlumm go bhfuil siad básaigh seanam. Chur níl geal €5 liom go mrise an banna suas faoi nollag. Tá siad ar fad an thomasa. Comasa agus churann siad isteach orm cosú le mo dheartháir. An deas bualadh le Casio, tá dainm cool. Sin mo dhearafar bog is díomhalíní. Is maithlumaí dúirtí go bhfuil mainium cool. Tá sé. Tá sé go deas bíní a chluisteáil a úsáid. An bhfuil sé is fuail an mainium. Seans? Haha, ní ha. Sin las ainium pella, níl hope ar bí thugad. Is é an mainium, tá sé indiach. An glíhí mé le seans mar sin? Well, níla is agam an mraithin mé mar sin a gcuid. Bratha mé gur charactar atá, ach nach sin atá I las ainium? Is féidir é a athrú, is é dainm pe rud a dúirt tú hain. Níl dom a cheanna ar mé, níla is agam cad dearmh mo thuismitheoirí. Ar an gcéad triblóid mhór orm hain leis. Rinne mé Casio do chlíthe agus mé ar an ollscoil agus daisí uí sin. Yeah, cinse. Ban, cin pa. Rinne tá sé? Dar nóid, níl mé go raibh is agad. Well, se, níor smaoinigh mé faoi, tá sé sin cool. Is deas an páirt sin. An láha. Tá sé sin go deas ó ra maith agad a slóirtlam. Ceapad na bochó máile gur plóta mé as a bheith ag ceant faoin ainimeannacha. Is plótaí sin eile. Is bhíor sin. Bhíonn ag géirí a bheith normalta thairis na aon ní eile trá. Hiel mé go bhéidí mé héna dhéisiú go dtí gur thuig mé nach gur rud ar bí le déisiú. Maith thara. Go mo leis go. Hi punk, dúirt mám le teach suas staire agus fannach taríthe. Alright, tá sé an am imeacht Casio. Chomaní dad tú ar ais go dútha a thair maidin. Tá muid ag bagal inis tara, beici muid tú. Dúirt mám go marthaid an cúig sinú. Is mór lomthú, slán. Cathrú le a déag. Os é córa faoin robáil le linn bricfasta an lad ar gcionn, ag Jack sár thorpaí cruúthanta orainn.
taréis cíf bog fuair dahraí mé éadaí. Bhí aonú gach duine go raibh tíoláine éagsúil orm den chéad ní raibh mé go bhuaigh sin as glanú riamh seo. Sin a glanú. Sa tróna brathnú muid Into the West. Rinne mé seachlaid té do gach duine trí gheamh oscar rónatha a léamh. Pleasure a bhí ann. De céadaoin, thuaigh mé go hoifig an fios leis an grúpa leis an dul ó bhailiú. Tarastal aileantóra más aileantóra stiúga iad. Bhí an scuaine dó shréite ach bhí gach duine cairdiúil, daoine gach haois ach sean den chuid is mó. Ní ligeadh mé dó sin tarlú dúsa, ní bheadh mé sainithe in aiceall, ag caitheadh mo thrónta agus chuid airgid sa pub. D'an mé amach uair feighdeas go raibh feargal nó meam ag obair. Fuair colm mhórárbh scríofa eile ó na Gardaí mar gheall ar an teach. Bháil seans go bhfeidimiis cónaí I bluas na rónta thuas ar croch dú gort, stíl an Famous Five. Bhí litir dúsa freisin ach níor oscail mé é. Cheannaigh siad cúpla ceanna sa siopa le hol sa bhaile, níor fháil mé. Séideagú. Thuaigh muid ag an bingo. Thuaigh mé Héin agus Jack le póster a chróchú do gig na seachtain seo chuin. Copan té, uimhir sé, Bertin na lí, uimhir trí, Cosa bratha, aon déag. Brachnaíod go habhrasa orainn nuair a shiúil muid isteach. Seam rá nach bhfaca mé ach san afran amháin an ómhór acu, ach tháinig muid Maggie agus hí muid leithí. Níor thug aon duine ardúirin ina dhé sin. Bhuaigh muid bart shampoo buíochas le dia. Bhí muid ag teastal go géir agus cuma cineál sala ar gach duine. Rudaí le cibhniú orthu faoi Jack. Is, 25, is as clám mór é, tá 7 nó 8 taistí. Tá Jack sa lár ó hí a bhíse ach deanam dearma chorúr. Ní maith leis, ládran a bheith farainn, léitheoireacht. Sílann sé a mhór den chuma atá ar thaobh. Bíonn sé ag gcónaí ag iarraidh muinniú dú conas maithir a úsáid. Is maith leis an crack cócaireacht do thuirteoirí eachtraíocht. Lórann sé faoi aiceall a thagail áil agus gur nuaire seachas má atá insin aige, ba bhreá le colm fanacht riamh. An rud is fearlam faoi is duine ionta Jack bheith ag feiceantar an teilifís leis. Deanann sé joke as pe rud atá ar siúl. Is maith leis rudaí a chruthú ach níl sé rámhaith ag an glanú suas. Deanaí mé ag cinnte a deir sé ach níor éiríonn leis. Bhíonn puss ar má luann tú leis sé. Nes cabhaid an seo. An 7 láideag den nullag. Uisí muid agus tuile sa histín. Piaba briste ar sa colm agus é cumailt cúla hin. Tarlaíonn sé nuair bhíonn seachán. Bhí
Bhí cloigeann colm is tí faoin na doirteáil don mhaideann ar fad agus rinne sé a bhain a ardá. Maith an buathal. Chomhair Seans agus Jack leis an glanadh suas. Smaoinigh mé faoi litir a scríobh ag mam arís. Bhuaigh mé mí éifeachta mar sin d'fhan mé as an mala. D'aimsigh seans leor faoi chlúdach bogdú, as an máth. Ceann a lé mé hana agus bhí mé sásta a lé arís. Sin údar fictioniolaíocht nach bhfuil? Just sathairn, d'oscail mé má litir ar maidin. Ó feargal féin a bhí sé, is magar le mucha é. Thóg seans mé ag siúl go dtí an ciall agus an sin go gcob an thura. Bhí sé gláite, is mór liom an airge, fiú agus na fhuileáin ag screathú sa spéir gheall. Bhí an gí dar mrú thart ba dheacair loit le chéile. Bhí sé go deas a bheith ciúin go comporta le duine éigin. Raith muid an pharc pella agus hí muid ar an gclaith nua. D'as ceangal éadroin agus muid beirt go hulk ag cluichí cumann le glascéal. Bhí orm dul an maidin sathairn ar feadh na mblianta, ach níor ólam mé na scileanna is buna sí. Mise leat a thar. An níor lá déag. Hit cuid de sileadh an ailear isteach le linn na stoirme a réir. Tháinig muid ón taobh an mhaoth ar dús é, faoi solas lí na maidine. D'fhéadfadh sé bheith ní bábhasa. D'úsáid colm tarpáil ó Rummy Jack le na chlúda, ach ní mharaigh sé i bhfad. Móthaíonn mé go bhfuil an áit ag iarraidh scanrúil. D'fhan seans linn agus rinne muid dinner seachtaoiche an dóin leis an cos martiúla a thug Maggie dúin. Fuair mé gur bhreath mé mo grúpa mud uaim. Dúirt mé le seans faoin na ríomhaí agus an rá limmert. Bhí aithne agam ar dhaoine ar cáiste ar fud an dóin. Duine ar bí as acail mar sin féin, an mór ríomhara ar bí ar an uileán ar fad. An fiú an ochtar éis an cleachtaí, thuaigh muid ar fad go dtí an thum le tine cráil a lasú ar an trá. Ba nós linn é a dhéanamh roimh gig le hansbridge a rúgú. Bhí gach rud flocht baitte tar éis na báistí, mar sin bhí sé dá creighte gur leas an tine. Seans gur cóirí an leacht lastóra a bhí ag colm. Than muid amhrann sa chóran. Bhí ar dromanna baitte a chur an crack teocht anning. Bhí sé ag gceist agam mo litreatha a fháil ach rinne mé dearmad. Chur an crack teocht áireann sin líne mai. Bhfuil mé inis. Caithfidh mé an leathanna ar fad a scriosadh mar seo. Nis. Hello. Fuair tú litriú an ollscoil, an-gallanta. Seala agus hiileród, ní osclaí mamé, dúirtí nach d'éidirtí. Tá sogad an cí a bhfuil sí, ach d'oscail mé sé, ní bhuair tú an scáileacht, cé leis a bhfuil tú ag magadh. Feicim mé tú ag marachtáil leis na daoine sin, díolhain don lá ar fad.
Tá siad ag tarraingt míchlú ar an chláinne freisin. Tá an tuileán ar fad ag caint fuamh airt is naimhre hialta sibh. Bhí tú i gcónaí ag iarraidh go mbeadh is éasóginn go bhfuil tú cliste rámhaith don thíorópar ag pleamas na múinteoirí agus é ag cur ina lí na tústaí tú a chur ar an ócáil agus cad thia. Bhí tú tá mé an seo bí ag ciall agad má tá tú ag iarraidh a bheith aiste dean iad a chuid am a théanaí anois chur deireadh le do chuid taighre bheargáil an bhfuil sé ag inchint bréaga cad sa dhiúil a dhéanamh mé. Socraí lista costas ard marachtaile gan ainm banríon acla agus basfa ní bhfuil mé gur sin dhéanamh cógasta achta. Caisleán an mharaí an taonú las bhíthe an costas ard marachtaile. Bhí mé abalta a séineam a clisteal, ní raibh mé rá dhéanamh. Bhí an turlar ag crí dóirt colm. Bhí hála doratha an phobal lean go bhéal. Ní mé abalta dul níos congraí leis na focail seo. Tá. Tílainte dútha agus bandaí na tá seaicéid déanam agus suúthantais. Rian é an tosaigh le go rabhraigh mé agam orthu. Bhreathnaigh siad dá chréide. Bhí Jack ar cúl bíonn leis na drumaí. Bhí dóirt colm furfa agus sochar ag comméid an bana ar am. Bhí an slua ar tinneal ag gitár agus gúf seans. Chríochnaigh de banshí ar bhreá le gataine iad, leithéid de lí. Bhí an seomra níos lainne na riú nuair a d'fhág colm Jack agus seans an stáitse, an éagsúil an ghlaachú sa teach mór. Tá sé sin leitse agam. Bhí an hála dúth dóra thosaigh an ceol arís. Mé I grá leithre, pitch mé I ngrá leithre nuair a lasú na soilse arís. Sin agus mé ag fécinnt ar bhean ar an gitár den céad uair. Bhreath mé ar tormal, bhreath mé an G thomú, bhreath mé mar sihí. A leithí héin agus a bhuta sí móra an stáitse. Bhain sí geit asam nuair a bhuair sí agus lean mé orm ag léimt. An Nosferatu, an bana is troma I méo. Bhí mé brúite idir daoine, rís sé lom an marathí mé ba thomailim ní raibh uamach a bheith an.
Jack rinn sé dosa mar ba réalta a bhí ann. Bhí sé croitheadh go fion agus rinn mise eolaí. Rath mé gur sár réalta mise agus mé ag dosa leis an léamh seo. Rinn mé an oiread sin dosa gur thiol mé go duitead mo láha agus mo thosa díon. Rath mé siar agus í bhalla in anaithneadach an slua. Bhí sé galanta an saoil sin sa cheolchoirm idir an ealainn agus an scéalfásta. Ardaigh na soilse, thuaidh mo thula i gcleachtú ar uafas an thála. Muid an hana féin. Thosaigh gach duine ag siúil amach go máil agus ag aitheanta Gaeilge a bhí clúdaithe le hailis, tuirse agus sásta. Bhí mé scriste. Thuaidh mé ar thúil an stáitse chun teacht ar an gang. Bhí an chuma ar an urlár go raibh sé cur ealais faoin mhoscar agus faoin na canaí ar fad. Dógur Jack cóisiúr tí ar Jack, bhí nosferatu ag teacht. Tá siad chun muid a thiomaint an balla ar fad go aiceal. Oh, cool. An seo atá tú, ní éidirn teachtart éon áit, cad atá ar siúl agat san aillir? Bhí spásúm agus tá mo dheomar bogan lán. Bhí ancóid ann nach bhaca mé ó bhí mé ar scoil dónaí. Níl mé go mbeidh ag caint le daoine. Chéan ar maidin dá lá is fiche de bhí nollag ag aimsiú spás san aillir. Níor shiúil mé féin, an gcuireadh mé an rúig orthu. Tá sé té, ní dóigh go naithfinn siad mé. Ó. Tá mé ag iarraidh mo scíthe ligean agus breathnú ar an spéir. Tá marad mo bhamóram ag caitheadh mar isiúmí. Is Dr. Mchionsa.
Fecinn si daoine a bhfuil ailse na scóga orthu gach rééis seachtain. B'fhéidir nach bhfuil sé seo chomh dona le tochíní, tá tochán. Well, Joomid baas lá aigean is dótha casach dach. Nuair a bhí mé deich fuair má cheanmháthair baas in India, níor bhfuil mé leithéi go tobann ní bheithín riamh. Dúirt mamnum gur creimidí. Ait go leor, aitin sé liom gur cuid den nádar a ríist a luachra. Leanan an síl, cruthítear a dúi agus prótein agus sinne. Bhfuil an stofu é dún suas, haha. Tá an cruinn 3 bliain d'aois. Agus ní héann sé ach I cóin pléasacht ní ba hásta, ní báistí. Tá gath second éagsúil ón ceann roimhe. An bhfuil tú ag rálam an chuide spár a dhéanamh as an am atá agin? Tá tú ag ghlacadh leis gur fíor rud an tam. Haha. An féidir liom ceist farsanta go ort, darnáid. An bhfuil tú tas agad cosú le colm agus Jack? Níl éis agam, B'fhéidir, an cuma? Agus an maithla cálíní nó buachailí? An péra? Ceachtar acu, is maithlam colú. Ragur mai, haha, se. Is maithlam fé an seo leat. Tá si go jazz, buchas le dia as na jazzarí. Támuid sa limbo, agus an sin hánig tas a thugann. Níl in acail ach limbo, tá si aisteach nar ag roinnt de mo thórscolarí. Deadamis fé díalas díon héin in maiile ach lia, saolaí de méimiid I gcónaí le chéile. Ba bhaithlam cónaí bharse lá aigean. Deadamis cónaí na canálatha. Agus dead a scéal an spáis a bhainiú dó. Agus deadsa an gitar a bhainiú dú. Deadín a chaulú a dheanú orm héin mar David Bowie. Cinse, gan liginseoirí na hailiú. Tá tú ag liginseoirt? Just, sílam nach nonan an bhuathol atá anam agus an té a feiceann daoine eile. Agus cé an fíorhuathol? Ní tuair mogansa, ní seans mé, ná éisian, duine éigean. Féach, tá mé ar a leat, tuair aim nua de chéin. Ó, an féidir liom póster a chruthú ar do bharsa? Yeah, cinse, croch pe rud is mian leat. An mé plandaí agin? Má thugann tusa éire dóibh is mar for plandaí mise. Haha. Sílam go bhfuil leas aine maith agin. Ó, bard an bharsa. Haha. Ceist. An smuoineann tú faoin gíseal ózón rio? Deich lá ón gcéad deagháil, níor tháinig freagrú an doctor. Deargaí mé cad a thuir tús leis an aibhreáil. Cathair lá déag fágtha go dtí an ócaid, trach a chruthú sé an dóin. Bhuair mé na sonraí, a cheoladh. Tá tú fós an sin, darnáid.
is duine proficiente mé. Níor ghlac sé ach cúpla nóiméid méithis a leiniú agus éalú a ríist. Tá seachtain an ó bhí mar ceannt. Ceannas, daimsí mé pol feiste timpeall orm. Tá an spás am a stracha teas a céile. Sílim gur féidir lom iad a úsáid. Tíorí leis an gcéad léam. Tá tú arás. Déir an léamh atá agam ó mé aitséigean ar taobh eile de Neptún. Theastal tú 100,000 kilometer lasta le cúpla lá. Lasti de second. Is G homú dóchréite spás an é sin. Níl an seothach an tús, de réir mar a hagan fás ar an dúfáil, iarthaid an lathu ama níos massa. Tá analais a deanú agam ar na sonraí a sheol tú inné agus leanord cé mé amacht. Is féidir lom ceannaí míad a aice. Tí a dit tá deas céal agam a ochtra. Is é an dóin fonse na haibhréithe fósa trón. Is mé an rud é go raibh mé ag dul an drá sin péascéal é. Daimsí mé rud éigean sna snámh sonraí uait a d'fhéadfadh níos mó aimsint dúin faoin siopair. Is cosúil gur Iowa de sais éigean é. Iowa, an éon chóir é, ní hiagam fós, ach dheoidh mé níos mó amach faoi. Ceart, cé mé amacht tar éist, slán. Dála scéal is mise? Kilometer ó Mars. Cassiopeia, Dreamfeel Fenachtain. Daimsí mé tailliú féiniise mar gheall ar an scuis positron a chuirtí an aigrialta. An ócáid seochraach sin níor tharla sé fós, tá héifeachta ag leapadal siar san am. Is féidir le é stopú mar sin. An bhfuil is agad cad atá le deanú agam? Níl is. Tá an Iowa fós a tíódú agam, a mé níos cinse na riú go bhí sin an freagra. Fuair mé amach cén áit a mé an ócáid sa tóthaí aitséigean inéireann. Níl sé cóir. Seoladh mé mo híal agus teagmha thugad. Cur bhis agam a luaithe is a hochraíonn tú an áit. Bhín am sin é bheith fágáil gin ar glá. Feicí mé go luaidh sibh mar sin, ceannas. Maidir le sin is mise ag léam. Mací is ainiam dú, ach tóir thosa mac orm mar las ainiam. Feicí mé go luaithú Cassiopeia, cinse, na bhí deannach mac ó agus cur an cinse le bhéirú. Bhí mé thomparta nuair a uasaí mé. Bhí solas ag teach tríd an díon. Bhí rud ag an trom ar mo hása. Bhí éadaí na hithe ar réir fós orm. A dhíbháil an bhfuil gach duine híos staire, sé a chlog ar maidin. An dóir lás bhíthe a mí nollag ar an iargulta.
Lao dinne eigen a bhí an. Seans, hi, tá tú sa bhla thorm. Ó, hi, dúsí suas a tholatáin, grad leat amadáin. Ní dóilm go raibh mé cócómhar seo daon daoine riamh seachas mo láthair. Hi, bhfuil tú fásta do thola? Bhí mé ag bringlóidí fuain. Bhí mise ag bringlóidí faoi achtrain. Mar sin, is dótha nar bhordún imime chudí hinian an nollag. Ach bhí mé ag smaoineamh. Aber lad? Well, bé oiríonn láistí na aimsir dús, nach mé? Seans, cad bhí bhfuil tú ag ceannt? Bogú go baile a clíola le céile dar nói. Haha, bhí muid cinnealainn as an méhar a réir. Tá muid chun dul go baile a clíola nach bhfuil? Tá tú darí ura? Níl muid ag dul éon áit, níl tú ach 8 bliain déag, 9 bliain déag? 9 bliain déag d'aois. Tá mé aibí. Ní féidir lomsa aire a thabhairt duit seán, tá sé deachar go leor dú aire a thabhairt dú féin. Tá mé ag iarraí aire a thabhairt duit se, an second anois. Casio, tá sé deachar orm é seo thará a cé mé. Sílim gur bhaidlam thu. Cad? Bailí lad, íos a Christ. Ach bhfuil tú ag iarraí mé a fógú? Níl mé ag iarraí aon duine a fógú faoi láthair. Tá an híon á go mórt Casio. Ag mé sin. Dinis mé rudaí duit nar inis mé daon duine hána. Níor iar mé sin ort. Thuaigh tú lom rudaí fuam féin a thuiscint. Feiceann mé féin anat. Níl túram faoin spéir agam cé a cheapann tú is mé. Tá má híal ag titse as a héile in isbog. Níl tú ag iarraí gur mise thu. Cúis níos fearr fós fágad. Agí muid an tillan seo agus be gathra dínta. Níl a is agam a tá éon rud le filiú air agam í maileach lia. Tá dearú leis an céim doctorach. Agus be imní an dóan ar le thuismitheoirí. Cé tosa le tuairte má dúsa faoi imní a thur ar thuismitheoirí. Ní féidir legam déala leis seo, díla leis seo. Tá brón orm. Dún suas. Mula na sin ag daoine gan amara dún suas mar shut up í Merle. Dear hín dún do chlab an seo. Let a hol Casio. Stop, Casio. Casio, Casio. Harash. Rí sé sin brona ar fad. Gaeilge Casio. Gaeilge Maggie. Nach bhfuil an seoc go hálainn tá sé fur. Agus an gí fion freisin. Tá sé ionta tú a eiceáil
gan honne có lua seo sa lá. Go hairíthe agus ihe mhór agad I gceisleán an mhaí ar air, an ceol agus an crack sin ar fad. Bhíor tholadh mé go rómhaith. Bhfuil níl málacht ar bhreathnú ar an áirige le tú a thuair do thuaimhneas. Bhí sé uafasa fagail gach meánmhór ar a bhfuil mé I gceisleán an mhaí. Cad atá ort do stór, do mhathair, bhí míl an bheith fisreach ach dúirt colm tá an gcuidí gceist. Bé rud atá ann, tá sé níos lú ná mar cheapann tú, seo an cí a míon rudaí. Raithí tú a bhaile don nollag agus deanar dearmad ar gach rud. Tugann colm agus I dhead ide na muc agus na madraí le héile, ach nach bhfeiceann sé hiile bliain iad. Ní dóigh mé. Go dté sin? Ní héan colm bhaile, bhí sé le Jack an oirí, bhí pizza ráite acu. Ach be sicín a gin in líana, ag magu atá tú. Níor luigh sé sin, déanaar na nollag sa teach grana sin, agus an chrúis sin air, caithfí go mbíonn sé préachta, agus phloc freisin. Ní féidir le marachtal sin, tá sé sin uafasa. Bé an díon imithe sarí wad. Tá sé cinnealainn códanna dé. D'fhéidir sé teach tugamsa bar bhrealam chomhlúdar don nollag. Sílam go bhfuil siad níos comfortaí leo féin. Cad atá I gceist agad, thas agad, ní féidir le bheith oscailte os do thóir. Ó, bhfuil, nach comméad a gach duine é sin acu féin. Sin an cí a bhfuil sé. Tá ar gros féin le humpar agin ar fad. Bhíonn sicín deas agin péis scéal é, agus tá Jack chun glótha a dhéanamh. Is é an teach amach puiblí seo a tharrainn an troblo deorthu. Is rud uafasa sin le rá tá ar fad. Cur cé é héin a thóid I bhola, tá béad sé. Go mo leis go, a thórdú amach. Ní ga, tá an ceart agad. Tá géan ag ard. Agus, is mór leis gur thug tú tíad an dó tar éis don úsal ó bhailí is é a ciceal amach. Tásúla agam go dtuigeann sé ggóil géan agamsa ar freisin. Deirtí go raibh mise bogan áite freisin trá. Deirtí gasort, bhí an daoine grana, chomh grim ar na cin maithe colm Jack. Ní bhéidirn grim a thoméid ar duine ar bí. Dúirt maithair gur bé an taon deis a bhí agam na bheith má bhain réalta, agus idithe sa fhad. Cad a rinn tú, níl cuma mar a réalta ort? Bogna, bhí mé bhola ó gach duine, ach ní bhéidirn dul I bhola ó dhia. Tá mé héin agus colm níos cosúla ná mar a aimíonn. Bé orm gé níos mó a air. Cad? Aber le colm go bhfuil sibh ag teach tugam don nollag, agus tá sibh le bogu amach as an áit sin. Tá seomar breise agamsa agus talamh bra comforta. Ná bíú a na ach asad, bé an nollag is fearr riú agin. Agus ibrehead muid an cuid eile amach lá féidir sifan. Bhfuil mé le colm nuair a dil mé. Bhí seans tar éis fágáil, bhailí sé a cuid leis freisin. Ní raibh mé ag iarraidh loirt faoi. Bhí duine éigin ar mo tholag, bhí mé ar an orlar.
rudaí le cibhne orthu faoi seans. Seans le béal. Is a dheartháir nóil is fearr a réitíonn sí leis. Imríonn siad péal sa háirdín le chéile nuair atá an aimsir go maith. Ís, 8, 9, áirteas déanta aige an saoire seo háite. Thanaigh sé gitár le harigid a thuill sé ón obair sa scalúglan. Is maith leis, ceol, leo, ceol, fictionolaíocht, Manchester, ceol, cócaireacht a mhathair, ceol. Ní maith leis, acail, caint faoi thaon, éis glufa, pútal dú. Ní raibh sé san India riú, níl aithne aige ar a héalta an-fiú, ach tá sé géirí dul an lá aigean. Is é Arthur C. Clarke an scríbhneoir fearr leis. Tá mé chun cur At swim 2 birds a leo, lórianta. Taitneadh sé go mór leis. Ní féidir leis bréag a intint. An rud is fearr liom faoi, go dapalann sé a bhéir ar drón chlá ar bith atá gar leis. Boille túin bog I gcónaí. An dóigh leas fiche de mí nollag, achraí an rudaí go sciobtha, solann néatú ré. Bhí brón ar colm agus bhí farg an dóin ar Jack. Dúirt sé go raibh Jerry le a banshee mar gheall ormsa. Bhí mé ag iarraidh dul I bhalla san aillir ach bhí sé cur baistí. Jimmy gach duine a bhí ag an gcóisir, glí duine ag an na Gardaí orainn, tuairte amach faoin rúile buile. Tá fiche sa 4 uair cloig gáin bailliú linn, tá Jerry leis an teach mór, teochaí Maggie amara lenar stuff a bhailliú. Fiche tríú. Thioming Maggie ag an teach ar maidin ina sean car briste. Joí tú galar do bháis má thaann tú an sin níos faide. Bhí sé cinneál jazz go raibh duine ag iarraidh a bheith jazz lom agus iad ag tuairt amach tú. Thaidh muid gach rud is jazz sa car ach ní raibh spás ar bith agin sí síos. Leis seo, bhí ar colm agus jazz siúil, ba thuras an-ciúin trasna ach lei. D'imir muid sean cluichí clár a raibh dosta orthu le haisne tine agus dúirí muid a ligh rud bog níos teo. Thuig Maggie faoi Jerry na cailliú mé gcónaí agus bhí sé an jazz faoi. Is dótha nach bhíonn aon duine ag siúil leis. Go Jack leath leisciúil lom ar balla as a bheith brónach lom. Níl ach dhá seomar codalta I dtíonn Maggie rud a agan ar an toladh mé. Ceann bog atá ann ach tá blancéid óla teolaí aici, is maith le mé. Rud bog faoi Maggie hain. Maggie ní bhailí. Ís seascas a trí. Brath mé go donna ag fiafraí seo ach rinn sí géire faoi. Is maith le té, bíseop a vinaigra, ceol tradiisiúnta, paintreach, Legion Mhuire. An rud is fearr liom faoi an cí a nóhaíonn sí an té, úsáideann sí duilleog agus sciilte agus tá sí an-cúr amach leis. Tá an-cuid ealainn ina teach, sílim go réitíonn sí go maith leis na haillíontóirí ón gceantar.
Dólam sí Gaeilge ó na seanmháthair, nar leor béarla ar bith, d'fhág a seanmháthair an tithín di nuair a chaileadh í. Bhuain sí an béarla agus an tíreolaíoch. Ní maighlachí an aimsir mhuir daoine olta, líochras, méré an dhearr-ainm sráidbhaile. Chuir mé aithne uirthi mar ainsín colm agus mar duine de na léitheoirí san affran, déanann sí I gcónaí, tá gúth bhog ealaí nici don cheannú, níl san affran amháin a thainneann sí, cuirtear fios uirthi agus seisiún thíos sa pub freisin. Ihe nullag. Tar éis mo chéad cheata le seachtain, thuirí mé le colm an junior a réite. Bhí mé ag iarraidh deis a bheith agam labhairt leis faoin ar tharla le seans, ach ní b'éideann. Bhuaimid tá rás. Tá rás. Bhuaimid go dtí an pub an Tráthnóna Ihe nullag. Ní raibh seans ann, bhí Fergal. Ok, right mé right. Ní raibh mé ag siúil leis ach d'aimsigh ar súile a chéile tríd an slua, mhóthaigh mé poc I mo bhalla guaigh. Dul mé mo áiriste ciallaithe go ciúin, agus níor braithnaigh mé an trás sin arís, agus muid ag freagal brí sé clúdach litre isteach mo leabhar, ní raibh mé chun é a thabhairt duit. Litir jazz eile ó Fergal tá mé ag déanamh. Tá oifig an fios dúnta anois. Seo an litir dearanna a theachadóir, bhí ealas ar chrau a chur agamsa agus ag deach leis na carta ar fad. Aithníonn an oiread sin de na hainneachta, duine óga a bhí ar scoil leat freisin, gach duine imigh, cuid acu I mbaile clia, cuid acu sna snait na aitíntia, nó I Gceanada nó san Astráil. Is maiglim nar thuaidh tú chomh fada sin I gcéin, ach níl tú sa bhaile ach aird, chuir sé ag smaoineamh mé. Ó na bhathair, níl ó Fergal. Thula mé ruda. Tuigim an duine a chiall mé thu ach ní chreidir mé braithim mé go raibh sé tobann, nach raibh sé fáileadh. Níor thabhairt tú liom go raibh tú ní sheasta. Tá éifeala orm má tá a milliún ormsa. Caithfidh nar thóg mé I gceart tú, deirtear nach bhfuil sé go maith do phast iad a theangail le an napran ach bhí gra chomh mór sin agam duit. Tá sé go bra má haitníonn fear leat nó gléasú go gramór nó pe acu. Tá an dóin ag athrú, níl farg agam an nullag, ach tá imní orm fuad, ba hí né, tá síl crua tarraingthe agad ortainn. Níl tuairim agam cá chríochnaithe tú, agus má tá tú ciúin faoi is fuaite gach rud a dhéanann tú iad a thuid ama féin, níor thóir go cuireadh sé isteach ar aon duine. Feicfidh mé thu go luath agus beidh deis againn labhairt le chéile ar dhearú. Tá cóga míonra déanta agam. Rinne mé an méid céanna taois agus líonta is a dhéanann I gcónaí, ach ghlac sé níos mó ama ná mar a chiall mé ganthú, nach mise atá ama dá.
Tá oiread sin an a fergal. Junior na nollag. Prati Rosta, Gay, Lewis, Macinarga agus Wana, Backlog Brussel, Sula Onion. Nish Cowellmage. Bhí an oiread sin sneachtáin. Ní Rómé am a choladh. Ní bhéadín stopú ag smaoineamh faoi litir wam. Is sin bhí mé am hí ag dó ar maidin nuair a thosaigh sé. Óirí an clitar bog a rinne sneachta ar an inneoglón neall codalta a fhad. Rúisí Jack mé go luath ag cruth go mór le briontanis. Tháinig colm isteach ina dhé le copan té. Fiche inniu a thugtar maidin le nollag. Actor dónda. Príomid ar fad isteach í seomras í Maggie lenar copan inar láha. Ní raibh brontanas agam d'aon duine. Ach bhí gach duine an-deaslam. Thug Maggie bosca smidithe dú nach raibh oscailte. Bhí colm ag magu gurb sin an bosca a thug siad í an orthaí. Bhí ahas an dóin orm gur tugadh ar aghaidh dús é. Nach deas sin. Níl a is agam am mo brontanas ag beargal nó mamdú. Bhí sé nach mór an am don affran. Haidh Maggie go han-deas linn in ionan nar thuaidh aon duine ag an affran. Ba léir go raibh cinneal dia mar í faoi. Níor thailg mé affran na nollag riamh roimhe seo. Níor bhreas sé seo mar é nollag riamh. Ní éadainn smaoineamh faoi aon rud ach an litir agus faoi wam. Bhartaigh mé dul abhaile, bhí sé níos fórsta dul ann na bheadh ag smaoineamh faoi don leabhar fad. Casio, níor fhadait. Má tá tú ag iarraidh dul ann sé ach ná bratha nach bhfuil an darna ré agad. Ní muintir leat na daoine a rugadh amháin. Sacráite. Maithíonn mé gur mó de dhearfar lomthú ná má dhearfar a thaon fiú ná dean dearmad ar sin. Is breallam an téama atá ann faoi
found family sa cluiche seo, níl is agam déan nach Gaeilge tar found family ach tá sé sin mar téama mór an. Tá an turkey go háling go raibh mé agat. Tá sé ráis sa teo. Cad atá ort, rudder bí. An dóra an súlachtú tá sé an mhaith. Cén sort eithfranna bhí an? Ó, ionta, ghlac an leis nar iarraidh leat sa dul bhí sé deacair dul an san aimsir. Agus stop an aimsir tú ag teach cófada linn le cúpla seachtain anuas. Thug an sagart aithfran an mhaith, maidir leis an táhacht atá le a bhaintear ó í ar sábháil. Ó, an rómór an páistí an. Darnáid, tháinig siad an maith agus dinne siad gach rud a dólam siad faoi brith críos linn. Agus cén feadh gur chóirdún éire a thabhairt dóibh siúd ar an mbeagán. Bhí Margaret ní bhailí ag tabhairt éire díon féin agus colm le cúpla leanais, bhí sé an cinnealta. Is cion ar leithí cinnte agus í ag tabhairt éire do pheistí daoine eile. An dótha níos mó má baclóga dú go raibh mé agat. Má léon rud ar an telefís don nollag? Ó tá, bhí an scanan sin a raibh tú féin an a thaispint agat. Cad atá agat? E.T. darnáid, ach ní dhearnú leach cóbhreathnú don telefís haha. Tá sin E.T. go mór leat nuair a thuaigh muid chuige le do dhead. Haithe an leabhar fads na míana ina dhé sin ag tarraingt daoine sa spás a bhí gláite. Bhí ceanna acu crotha ar an gúisneoir. Níor chrochtú píos ealainn ar bith lomsa man. Tais nar tharraing tú rud ar bith Fergal dún do chláb. Scradaibh, níl sé sin rob anil. Íos a Christ Fergal, cad atá ort? Cad atá ormsa? Réig tú do bhathair agus d'fhág tú imní an dóanarthaí ar feadh seachtaine. Agus an sin, filann tú gan honne agus tú gléasta mar sin. Go í leith Fergal, nach cibhinn leat scéal an bhic dróchlasaí. Nach nearad tú níos mó na sin leis, níor tháinig mé a bhaile go mbeidh ag spóthú asam. Tásúil agam gur tháinig tú a bhaile le leis scéal a ggóil. Tóirí mise ceann má haigh mé ceann leis. Stop, fuinne mis soltas an duine. Bhí an crackan a bhaint agam den na prátaí ar feadh na seachtaine, tá áthas ar an ggóil maidir fad le chéile. Feiceann tú anois cén feadh a bhfuil sí deacair labhairt. Tá sí níos deacra fós éisteach leis an truchlas seo á dún do chláb Fergal. Mám, níl annach nach duigim a dhéanamh. Cén feadh go gcaithfí tú é a thuiscint, nach féidir leach tír ghlacú lom an chian a bhfuil mé? Cé acu mé a bhfuil muid ag caint faoi? An té a bhfuil aithne agam air le 23 bliain nó an té a bhfuil aithne agam air le cúcis. Is í a mé céanna atá ann. Agus tá mé ag iarraidh go gur a aithne níos fearr orm. Tá mé ag iarraidh go mé muid í síolta a chéile. An bhfuil tú ag bagairt go bhagad tú arís? Tá roinnt ar ní féidir leat rith uaidh go deá. Tar arás a stór.
an téir a bhí uaim 100 kiloméadar uainn sa sneachta. Agus bhí an téir fuair agus bhí an téir teas ach beir Q&A. Inse nólaigh níos fearr anseo ná sa teach eile leis an beirt eile. Meteor de 6 éigean ag teacht go gundaí Mayo. Nólaigh chuna nach bhfuil idir an tír na Talún agus an chláin atá aici. Ní nólaigh chuna atá ann ar Thorbay. Láiste fan ar ais sa teach mór. Bhí bodú aiste dó an nuair a lasfaidh solas na cisteanna ar maidin. Tá sé ag titim as a chéile, ach ní hitin tithe as a chéile ach an éon am amháin. Tarlaíonn sé go máil, píosa ar píosa, seomra ar seomra. Galanta an slucht sin agus fíor ar fad. Níl an leictricais samhailte agus ní míon an tine a lasú. Níl mé ag iarraidh go mé is ag aon duine go mé anseo. Seachtú lá bhíthe. Shiúil seans thairis an teach inniu, ag imeacht go tránna cuma, ní acha sé mé. Tá ar córáite ag casús na féthe orm. Bhfuil mé crack thart ar an láthair tar éis a thar. Och mé na conne agus thuaidh mé ag ballach faoi blancéid. An bhfuil tú is tí, deirtear thíos sa bhaile gur scíal na Gardaí siomh amach. Bhuailfh mé na Gardaí ag teacht agus as go brath liom. Ach an sin dúirt íomhálam nach bhfacas ag teach faoi málaíú. Ar dhiúltaí siad tú a scíleadh isteach? Is dótha nach bhfuil aon duine ag iarraidh duine aiste ina más. Tá imní an dóin ar bhainfid. Ní thuigeann mé cén feadh gur cuma leithí go fáil.
Gaeilge. Gaeilge. A sé os tú a chlisteá. Right tú mar mhórfhost. Síl leis. Mac chun mara. Ag teachtacht. Táim agus. Síl leis. Cabhfuil tú. Mas míon Lord faoi mo hairfisí cúntasaíach gaí. Cad sa díomhil an joke é seo an cúntasóirí? Gaeilge. Big suas é aberlum chuna sé a dhéisiú. Níl is agam cá rathú mé. Ainm agus ibhir agus cuirí na glé carráisiúir. Ach níor glé mac, bhí muinneáin agam asad. Gaeilge. Bhí is agad le seachtaoine céin a bhí mé le bheith anseo. Agus an leis tá is agam go bheith uaireanta tá fágá bhí. Right tú glórfhost. Níl éon airt agus níl nása le mé a rúgu ua seo na cúntasóir as méol. Níl an seo a círí sa parc agus dúfáil ag slugú an dóin. Ar a léad feici mé Jerry gabhrod faoin spéir áil an gláán seo. Gaeilge. Tochtú lás bhíthe, bhuaisí mé ag casadh dar maidin, tásúil agam na go sléide nó rud ag na teachtarm. Tháinig mé seans tríd an duine go rís ar maidin, a ghadú rud ag na dhéanamh. Leis sin thiúil mé amach sa bhí agus síos ag an trá. Seans. Casíal. Ai, well, chumas atá cursaí. Ó, tá go mbeidh, tá is agad féin. Sean scéalaigh mar gur. Cad atá ar bhain agad an seo. Chiail mé go bhfuil tús a dútha gart le colm agus Jack inis. Íos a chríos, ní braithnaí an tú go mbeidh. Tá sí cásta. Darnóid. Bhí mé an éanaach leo, an sin bhí mé sa bhaile, anois bhí mé a thuileadh. Se, tá nós agad cursaí a dhéanamh cásta agus aiste. A brón orm seans, bhí íonú orm. Agus féidir linn gath rud a chur ina cheart. Is féidir linn colm agus Jack a ail agus an banna a bhuairt le chéile a ríist. Is féidir linn a bheith ina Gaeilge a ríist. Bring loja bhí sa bhána, ní raibh sé chun tarlú dúin riú. Ach bhí sé chomh maith sin. Bhí dhearnamid rudair bit an saoirú agus an sin hasamar gig go bhhain í halla an phobal. Cad as a bhfuil sé seo ag teacht? Cad a tharla duit? Níl annach an uirne. Cad faoi baile a clia? Cad faoi Manchester nó India? A bí dúr. Tá rathín an faoi dheafar agus gan éon airgid féin ar an fón ag cíniú le hiasach de ail luan ó máil. Is duine omlan nua thu, ní aithne a méthú. Nuair a thuaigh mé a bhaile fuair mé amach faoin cí a leor daoine fuain. Se, bhí is agam ach níor thuig mé. Hat sin tú long ach ní sin mise. Mánam, an glisan tú hain. Bhíal túram agad cén cí an dúirlinn sé orm. Is cóithiach an acail mé hana féin. Ní le hatsear bhí mé, ní féidir lom.
Sin an cúis go gaithimid seaasú le chéile. An ceartag a Casio. Níl ach a bheith normalta Casio. Gus ní bheith mé normalta cosú láta. Cassiopeia. Ro mai hagad as fannacht, rin mé rinch téadit. Hiel mé go mé fa bogan, chi vi a tríom spás. Is cunta sorú, a sia. Is cí gréaltólaíoch mé freisin, a dhia. Dahan mé do chomharthaí. Mar thuirt tú le duine ag an tarachta, a bhfuil tú mé géirí ach ní éis déan duine, ach ba gheadú rud ag an dhéanamh. Gora mai agad. Gora mai agad mar. Tá si go deas bualadh leat I gceart an uair seo. Tá tú níos lú ná mar hiail mé. Cad I dhéanamh muid anois mar sin. An anse an tío eile dácho, eile nachla, a bosig teach go luair. Tá muid ag fannacht was leis an dóin a chail. Níl sé an amda go raibh, agus be na jabbalta sí chun tásaigh. Spear, tá sé an uair a chóirdú tine a lasú, ach fiú don éin ag géirí é a lasú níl éon brosla, caithfidh mé caithfir a bhrisú na rud éigean. Ag marachta le blancéid agus taobh, is maith an rud ag an ubrion an cúteil. Tháinig Maggie Colm agus Jack ach ní mian an curas deach ar aon duine. Cleara chéan agus cuairtaí am a thorp. Ní féidir am stopu ag casadh agus cuireann sé mo chloigeann bunas ceann gearrtháir. Casio. Tar amach pata. Ní féidir leat marachta le stíhann sin, níl sé sábhailte. Dúirt seans linn, tá is a bhí bóiltú is stíhann sin Casio. Tá éifeal orm nach gur rudaí ó céile do bhám a fata. Faoi mar a dúirt mé le Casio, is duine múinteartha sin, tar amach. Tá sí seo éifeasa, bhfuil tú cinnte bóiltú an seo? Níl sin aige ach fiú. Chóirdún na Gardaí a bhréith, déad a rud ag an uafas a tarlú. Tá sí seo éifeasa, caithfidh gur thuaisí go baile a clia, chuireann siad an oiread sin ama uirthi, níl meas aici ar a leachta. Is leor sin Jack, tar long. Sanis, chun a scóra is agad cén airt le dul, seo an bíoa a bhailú mé a sonrú an dúfáil. Bhí seáladh ar an gcúl. Tásúil agam gháil an ceart agad. Mé héin, bóthar hóngaí dútha atha acail, an bhío éire an dóin. Tá sé géirí dáirithe an mhuitheann sin.
chu lá tháinig na Gardaí arás agus fergal in éineacht leo tá bog nuair glíomé amach a bhí ciall agam. Fergal, tá na teoscriste, ní dóil an ghualainn duine anseo, tá is agam go bhfuil bhuaile mé rud éigean ag bogu agus tháinig mé solas ar air. Ní féidir le am a thuramú mar seo, tá an tóireach mór ag tasú go luath. Có fada agus is all dúsa aimsiú muid corpan ar an gasta. Ní ghlaca sé a 5 nóiméid cruúta san áit seo. Ní bhaithlam an dolas a bhrisú agus gan éon duine a aimsiú taobhastí, mar iad na mrá rialta mé, aber tucaí mé arás amara, faoi dús na híthe le PJ agus feicí muid cad a éici muid, a tá duine ar bí an, bheoin mise amach iad. Tá scan riorm, tá misteocha, maithíonn mé chomh tin sin go bhfuil mé bás. An bhfuil tú cinse gur bhí seo an áit thart? Níl agéineach seo. Ok, tóir an íomha dúsa, agus cuirímuid tríd an mosca le trothaí. Tá sé aici ach tá an dú fáfásán, tá sé fás ag fás. Seo an dóigh bhfuil an jaascéal ceangailte le chéile, an íomha a bhí ag gceist acu na pictiúr a tharrainn sí nuair bhí sé óg creideann. Cé hí haon an féidir le hí stoppa chur leis an ócaid a thosaíonn sé. Níl is agam, bhuithe atá sé anois, díad ar thail. Hai, má bhharann an dóin seo, an bhfuil tú dhéirí an coideala den cruinne a ag ar liom. Galanta sin. An lá dearanna den bliain, an aghaidh rialta, caithfidh mé dul áit éigean, is ar éigean gur féidir an bogu, tá mé seocha, dóthaí mé leor.
Dóin sa dúchfáil tá an dóin tarraingt ráidín sin an aitilmid. Gath nóid chuirte le chéile an táim atá thart, an táim atá ag láthair agus an táim atá roinn san aon srúth amháin gan firkin. Bhí aon rud a athrú. Bhealach ar bhí éalú. Tá mé cinse gur tusa an duine is aistí sa cheantar. Níl ua amach a bheith normal ta Casio, gus ní bheith normal ta Casio leatsa. Cuireann siad an oiread sin ama amúirí. Sin mar na smaointe atá againn nuair nach bhfuil muid ábalta a bheith ag dul a choladh san oíche nach bhfuil. Té. Gathra té. Gathra té. Té. Céime an scala in English. Okay. Ta. Ga. Rod. Té.
creator tá tú muid na che. Tá go mai be gachran te. Tá do waman seo a free. Tá tú agam a star. Tá tú agam Casio. Tá gath daine an seo. Cé leis an bhfuil seo. Ach má sí seo maithneam héin. Go sé. Oh, níl. Déag mbliana ó tharla an ócaid. Thosaigh an dóin ag cosú arís. Is féidir cumarsáid a dhéanamh go héasca arís idir bailte agus contaithe fiú. Níl aon riamhairí fós ach tá tóir ar cuntasóirí arís.
Chillen MacDohan airgid as na Lóra a choiríú do glótha áitiúla an Costa Hir. Tá planda deisce a shocrú aige an dhéasc a thuilleann nuair a chluiseann sé buaireamh a aithníonn sé ó spáslang tíoch muí Cassiopeia. Rí. Riann sé amach an doras leithre ag ligean dó bhart filteann titeann ina dhé. Is fada tháinig muid a chéile gur Cassiopeia faoi gheimhre. Tá réalt aiste I bhfad I géan tar éis dath gréine corpra a chur ar a chracan. Ní raibh annach bliain a deir amach ach tá mé cinnte go raibh níos mó na sin an duite. Déanann an bheirt acu gheimhre agus é ag bheith an tuirthaí. Iarraíonn clíreach mac thar a bheith téan. Sé Gaeilge sé go ndearm sé dearm deir is fada an maith. Aithíonn sé cé chomh fada is atá sé ag fanacht dorthaí teacht ar ais. D'éis sé le comhbhartaí raidió a chlisteal cé nach mór gaithfia den seachtaí ach ag siúil le go namsaí sé ceann eile. I have some great stories for you, Cassiopeia says. I'll tell you about them in the ship. What? Max stares at her. Nach bhfuil tú ag teacht a deir sí ag íonúirí. Tháinig na ar aisteid faoi mar dúirtmuid. Níl is aige conas freagra a thabhairt. Ní féidir liom a deir amach. Jerry. Tá mé daoí ar mar chlánainn seo. Tá mé daoí ar mar chlánainn seo. Stannan Cassiopeia agus aontaíonn sí leis mac se Cassiopeia. Nuair a tatú ré gur is orm bé mé an. Tucaí mé le tú a ail. Feicí muid tú an bblion seo againn. Cúigiú láda anar, míle ní déag náthas a ceathair. Tá mé ima uaise coppla lá ag oíche fiúlach turcaí ag gháil copan té agus ag colú. Tá mé abalta scríú ar dearú gan mo lámh a bheith ar crí. Tá bíse ag teacht orm. Tá bíse ag teacht orm go scopa. Tag an colm ar cuirt go minic, gach lá ó aimsír mé. Tag an deach freisin, ach ní anann sé. Ghlach colm caca leis ó maige inné agus thug sé díoláin nua dú inniu. D'aimsí sé píosa den sean cionn sa teach mór. Fosí arís. Tá sketchimíní orm tosú arís. Bhí sé nach mór lean péiscéal é. Ní acha mé seans ach dúirt colm gur thuir sé mo thuairisc. Cuirt. Go mór an spásán. Téirm gur féidir leis teachtar cuirt. Tá muid uile fós mí thomparda le héile Jack agus colm san aird. Síolann mé go mbeidh an gach duine.
Nairiha beidir? Nairiha. Tá slíisiní bagún a gcócaireacht ag Jack le leisce le gcóil. Bé mé láidir go leor le chrúchan a rapú leo réist. Ó muid blianta fada in sin an láidir an an blian Mhíle a hoté Hain warning. Tá chéanna a dhéirí mé seo is mó a dátaí mé lom hain. Bhain mé ggóil spéis níos lú agus lú agam na gceapan daoine eile fuam, agus níos mó spéise agam I mar an hain, agus tá mé I bhfad níos comfortaí anam hain. Mai thu Casio. Agus inis tá mé ag teanú má farsa. Seo beidir. Ó min gaire. Agus sví jazz mar sin. Spekli. Spekli beidir. Agus Banjar no. Tá sé sin níos fearr. Garam agus ban sin é. Agus an brat ínta tí sin ínta. Agus sílam gcóil sin é. Sin é Jerry galanta a bhí an faoi dhearú hena é gach tobaiste a bhí ag Casio. Found ó mai sibh Dreamfeel físclaithe galanta a bhí an. Hatsin sé go mór lom idir an stíl ealainne agus an scéal. Go háir an scéal a thuir sé síos an síl mar bhí sé ag duine áite faoin tua in dhearan I rith na nócaidí. Sé sin galant fad. Okay, well, sin. Bhaigi mé mar sin é don fís an seo. Bfu mé solt mór as an cluiche agus bháil hín go mór é. Mór ag chairde, slán libh.